Misa pasasalamat, dulot ni Maria Teresa Daza and family. In honor of Binang Katipanan, Inang Angustia, dulot ni Alice Haranili.
Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang sa pagtubod. Kunyan po ay kapistahan at sa itong inaamin, inang katipanan. Kita digdi sa nabwa, may pagmidbid asin pagkamuot ki Birhen Maria bilang inang katipanan. Magigirumduman na kan Hulyo 28, 1711, ang mga taga-Nabwa ilinikay sa sertong kagadanan na darakan makusog na linog sa lugar na ini. Nagbuka ang daga hale sa iriga pasiring sa Nabwa. Asin ang mga tao kaidto, naghuna nakatapusan na kan kinaban. Kaya sinda nagpasiring sa simbahan, asin nakipagtipan sa mahal na Diyos sa paagi ni inang katipanan. Sa tipan na ito, ipinanuga kan mga tao ang mga minasunod. Number 1, na isisilibrar ang fiesta sa kaumawan ni inang katipanan kada Hulyo 28 o sa Domingo na haranidigdi. Pandua, na ipagsasaysay ninda ang mga pangataman asin pagsurog ni mahal na Diyos asin ni mahal na ina sa katauhan. Ikatlo, na magtataonin dulot asin limos sa pagsuporta sa mga pangangaipo kan simbahan bilang ekspresyon kan sa indang pagpasalamat asin pang-apat, sakop kan tipan na ini ang masurunod na henerasyon. Minsan si daipa namundag. Ang misa tapungunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Joseph Abion, ang satuyang parochial vicar. Matindog po ang gabot sa pagpuon kan Santa Misa. Magsampay ang lahat ng puso in pagpumaw. Mag-awit ang lahat ng puso in pagrukyaw. Sa rondang kulang walao, ikaw winarasan. Gikan sa Diyos, burabot din kapos na karahayan. Sa misang ini, iyo manaan ika-siyam na aldaw para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Angustia. Sa ngalan ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Ang kagurangnan mapa sa indo, asin sa imong espiritu. mga tugang, ako unta na asin pagsusulan, ang mga naginibo niyatong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angheles sa sinsantos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamiibi sa kagulangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na kula mo kamurawayan, kahurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang nan aking bukong Hesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod paman, na nagpasabong kay Virgen Maria, nabados ka sa imong aki,
nagsungko kay Isabel, warasan na kaming namimibi na kaiba niya, sa pagsunod kan pasabong kan Espiritu, danay kaming makapag-umaw sa imo. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahari, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturgia kanta taramo. Pagbasa sa libro ni Propeta Sophronias. Mag-awit ka, o aking babae ninsyon. Magkurahaw ka sa kaugmahan, o Israel. Mag-ugma ka sa bilog mong puso, o aking babae nin Jerusalem. Hinali nin kagurangnan ang mga hatol laban sa imo. Linaglag niya ang sa imong mga kaiwal, ang hadi nin Israel. Ang kagurangnan, yaon sa tahaw mo, daina nin kahurasaan, na matatakutan ka. Sa aldaw na iyan, sasabihon mo ka Jerusalem, dai ka matakot. O Sion, dai ka magluya an sa imong mga kamot. Kung an kagurangnan na sa imong Diyos, yahon sa tahaw mo, para ligtas na mapangyari. Mag-uugma siya sa dakulang kagaya-gayahan, huli sa imo. Asin ibabalik ka sa iyang pagkamuot. Sa dakulang kaugmahan, nag-awit siya, huli sa imo, siring sa nagpipintakasi. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Ang Diyos ang sakong kaligtasan. Magsasarig ako sa iya, asin dai matatakot. Huli taan kagurangnan na Diyos, iyo ang sakong kusog asin awit. Siya ang sakong nagiging kaligtasan. Sa kaugmahan ang mga tao, masarok nin tubig sa mga bubon nin kaligtasan. Gabos. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Dangan maawit sinda sa aldaw na iyan. Magpapasalamat kamo sa kagurangnan. Mag-apod kamo sa iyang ngaran. Ibalangibog nindo sa mga nasyon an sa iyang mga gibo. Ipahayag nindo an sa iyang kadakulaan. Gabos. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Mag-aawit kamo nin mga pag-umaw sa kagurangnan. Huli kan dakulang bagay na sa iyang ginibo. Ini sa indong ibabarita sa bilog na kinaban. Magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan, mga nag-e-erok sa Sion. Huli, tadakula ang banal na Diyos nin Israel, asin nag-e-erok siya sa kaibahan kan sa iyang banwaan. Gabos. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dapat tunay ang pagkaminuruotan nindo.
Ikaungis nindo ang karatan, asin magdanay kamo sa karahayan. Magkaminuruotan kamo bilang mga magturugang ki Kristo. Danay kamong mag-enot sa pagtaong galang sa gapos. Dai kamo maghinugak, kundi magmahigos. Maglingkod kamo sa kagurangnan. Magugma kamo sa saindong paglaom. Magmatinius kamo sa kasakitan. Danay kamong mamibi. Tabangan nindo ang mga banal na sa saindang mga pangangaipo. Padagoson nindo sa harong ang mga taga-ibang lugar. Bendisyonan nindo ang mga nagpapasakit sa indo, bakong maldisyon. Magugma kamo kaibakan mga nag-uugma. Maghibi kamo kaibakan mga naghihibi. Pareho nindong pagmakulgan ang gabos. Dai kamo magpaabaw-abaw, kundi makiiba kamo sa mga daing sukat. Dai kamo mag-isip na kamo mga madunong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan gabos sa pagrupyaw kan banal na ebanghelyo. Paladan ang nagtutugon, siring sa inak ni Jesus. Ulit ang mahahaman sa iya, ang kataramon ng Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Paladan ang nagtutugon, siring sa inak ni Jesus. Huli ka mahahaban sa iya, ang kataramon ng Diyos. Alleluia, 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 Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "An minaako kan sa kong mga tugon asin minaotob ka iyan ang namumuot sako. Asin ang namumuot sako, kamumutan nin sa kuyang ama. Ako man mamumuot sa iya, asin lubos na mapamilbid ako sa iya." Si Judas, bako si Iscariote, naghapot, "Kagurangnan, ta daw ta, mapamidbid ka sa mo, asin bakong sa kinaaban." Si Jesus nagsimbag, "An namumuot sako, mautob, kan sa kuyang tataramon. An ama mamumuot sa iya, kami maduman asin maerok sa iya. An dai namumuot sako, dai nag-uutob kan sa kuyang tataramon. Ang tataramon na sa itong nadadangog, bakong gikan sa kuya, kundi sa ama na nagsugo sako. Ano nga bagay na ini, sinasabi ko sa indo, mantang uya pa ako sa indo. An parasurog na ipapadala ko sa indo kan ama, sa ngaran ko, ang Espiritu Santo,
matukdo sa indo kay ni gabos, asin ipapagramdam sa indo ang gabos na sinabi ko. Marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabon. Happy Fiesta po sa indo gabos. Igdi sa nabwa, sabi kasugma ni Archbishop Rex, bistado ang mga taga-nabwa about sa inaapod na religiosity. Kadakol mga debosyon na makusog, katipanan, kapistahan ngunyan, sa aga, angustya, na celebrate pa sa nakitakang pista kan banal na krus. Asin kadakol pa, mga involved na santo na makusog ang debosyon, nagpapahiling kan religiosity kan mga taga-nabwa. Alagad hilingon niya to, na bako sa nayan ang pagpapahiling kan pagkamuot sa mahal na Diyos. Malinaw ang sinasabi ni Jesus sa Ebanghelyo niya na binasa, ang namumuot sa ko, nag-uutob kan sa kuyang mga tugon. Ang namumuot sa ko, nag-uutob kan sa kuyang mga tugon. Ang pagkamot na ini, bakong limitado sa pagpangadji, sa pagnovena, bakong limitado sa gabos na mga espiritual asin liturhikal na mga ginigibo. Kundi ang pagkamot na ini na ipapahiling sa pag-utob kan kabutan kan mahal na Diyos. Mahiling ta ini kung aram niya to an konteksto kang pagkamuot. Ang pagkamuot bakong feelings. Ang pagkamuot, talingkas na pagpili kan taho, sarong desisyon na ginigibo araw-aldaw, ang paggibo nin marhay. Yan ang totoong pagkamuot. Pakung limitado sana sa pagpangadji, pagdebosyon, kundi ang pagpili nin paggibo nin marhay. Karahayan. Asin ang pag-utob ng kabutang kamahal na Diyos, iyan ang karahayan na sa iyang sinasabi. Ang pagkamot kang Diyos nagiging totoo pag ini isinasa buhay. Pag ini isinasa buhay. Kaya ang pagkamot na ini dailang limited sa pagpangadji sa mga magagayo na tataramon, kundi nagiging laman kan pagkamot na ini kung tama asin marhay ang ginigibo niya to araw-aldaw sa bilog niya tong pagkabuhay. Kaya malinaw ang sinasabi ni Jesus, ang pagsunod, ang pag-utob, bako ining kabaliktadan kan pagkamuot. Ang pag-utob, iyo mismo inang ekspresyon kan pagkamuot. Kaya pala, pag kita nagpapatawad, maski masakit, lalong-lalo na doon sa mga tao nakakulog sa tuya, pagkamuot iyan. Nagpapatawad, pagkamuot. Pag kita nagiging honest sa gabos ng ginigibo, maski kadakol ang temptation, pagkamuot iyan. Pag pinipili niya itong gibuon ang tama, maski mayong nakakahiling sa satuya, pagkamuot iyan. Aram ta na ang Diyos, nahihiling kita, maski di kita mahiling kan mga tao na nayaon sa satuyang kapalibutan. Pagkamuot iyan. As kita mahihiling ang magayon na promesa kan pagkamot ni Jesus, ang namumuot sa ko, asin nag-uutob kan sa kuyang kabutan, yaon ako sa iya. Nag-eerok ako sa iya. Iniistaran ko ang sa iyang puso. Kaya, ang pagtubod niya to, magayon na dahil lang namamatean, kundi na-eksperyensyahan ang presensya kan mahal na Diyos. Magayon ang sinasabi kang ikaduwang babasahon ngunyan, ang kadunungan kan pagkamuot na ipinahiling, ikaongis nindo ang karatan, asin magdanay kamo sa karahayan.
magkaminuutan kamo bilang magturugang kay Kristo. Danay kamong mangenot sa pagtaong galang sa gabos. Tabangan nindo ang mga banal sa inang mga pangangaipo, padagoson nindo sa harong ang mga taga-ibang lugar. Put sabihon, ang pagkamuot mayong pinipili, mayong pinipiling kulay, mayong pinipiling edad, mayong pinipiling rasa. Ang pagkamot ng Diyos para sa gabos. Kaya ang pagkamot na iyan, daita pag ipag-imot, lalong-lalo na duman sa mga tao na sa hiling niyato, kaipuhan ma-eksperyensyahan man ang pagkamuot kan mahal na Diyos. Asin malinaw sa Ebanghelyo na daita ini kayang gibuhon. Kita sa nang solo. Sabi ni Jesus, dai kita nagsusulo-sulo sa pag-express, pagpahayag kan sa iyang pagkamuot. Ipapadara niya ang parasugog. Ang pigsasabi niya na Espiritu Santo. Bilang giya, asin pagpapagirumdum sa iya, pagpapagirumdum kan katotohan, manunungod sa iya. Kaya magayon na nagpapangadji kita, come Holy Spirit, giyahan mo kami sa imong mga dapat na ipagibo sa muya. Kung mayo ng Espiritu Santo, ang presensya kan Diyos nagiging lasaw, malabnaw. Hinahagad ta ang presensya kang mahal na Diyos sa paghagad niya to kan presensya kan Espiritu Santo. Ang ikatulong persona kan Santissima Trinidad. Kaya ang magayon na hapot, bako itong padangat ba kang mahal na Diyos? Karuday ko siya namamatean. Ang pinakabagay na hapot, paano ko siya kinakamutan? Paano ko siya ipinapahiling sa araw-aldaw niya kong pagkabuhay? Ninulita sa katapos-tapusi, bako ang mga tataramon, ang huhusgahan sa maabot na panahon, kundi kung anong klaseng buhay nin pagkamuot ang ipinahiling niya to sa satuyang kapwa. Sabi sa kanta, only love can hurt like this. O kaya ngunyan sa Misa Novenario, kay Nuestra Señora de Angustia, ang namatean nakulog ni Santa Maria, pagpapatotoo, testamento, kan pagkamuot niya sa iyang aking si Jesus. Kaya pag dahi nakukulugan, put sabihon, dahi man namumuot. Kaya ang pagdebosyon niya to sa katipanan, kapistahan mo niyan, maging ekspresyon niya to na may kulog kitang namamatean sa gabos niya itong ginigibo. Ninhulita, kita namumuot. Nagtutugod kitang mawaraan ang satuyang sadiri. Makulog iyan, alagad ginigibo ta iyan, sa ngaran kang pagkamuot. Ang pag-utob kan kabutan kan mahal na Diyos. Ninhulita ang totoo o tunay na pagkamuot sa Diyos, dahil nasusukol sa pagparaluhod ninhaloy, sa pagpangadji, miski may kubal na ang tuhod, maitom na ang tuhod, bako dyan nahihiling ang pagkamuot sa mahal na Diyos. Kundi nahihiling sa mga konkretong paagi sa pag-utob kan sa iyang kabutan. Magayon na nagpapangadji, magayon na nagnonovena, magayon na makusog ang debosyon, alagad magayon man na ini may kakambal na konkretong paagi na mamatean, nakakaptan, ninhulita, ang pagkamot ang mahal na Diyos, pakong limitado sa mga bagay na sinasabi sana, kundi sa mga bagay na ipinapamati sa satuyang kapwa. Ang pagsunod na ini, magayunon ta, ekspresyon ini, o na-eksperyensyahan niya to, ang sa iyang presensya, lalong-lalo na ang Espiritu Santo, na sa iya man na winalat sa tuya, tanganik padagos na mamatean ang sa iyang presensya. Matindog po ang gabos.
Ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking buktong niya kagurangnan Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Si Maria Santissima, iyo ang ina nin Diyos, hulita siya ang ina ni Kristo, siya man ang ina niya to gabus. Hulita kita mga tugang ni Kristo, hagadod niya to ang sa iyang pagsulog, asin pag-ampon. Sabihon niya to, kagurangnan, bindisyon ni kami, huli kiinang katipanan. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kiinang katipanan. Huli sa pagpamibi kay Virhen Maria de Katipanan, inanin bilog na simbahan, maghidalilugod ang pagkasararo nin gabos na Kristiyano. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kiinang katipanan. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, ang gabos ng mga pamilya, magkasararo sa pagkamuot, asin katuninungan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kiinang katipanan. Naan mga barangay na ini, magkaigwanin pag-uswag, pagkasararo, asin pagkaminuotan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kiinang katipanan. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, kitagabos digdi sa parokya, padagos na bantayan, asin surugon nin Diyos, asin ang sa tuyang makal na ina. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kiinang katipanan. O Diyos na kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, ang danay na karahayan sa kalag asin sa hawak. Sa pag-ampo ni Virhen Maria, makalikay lugod kami sa mga kasakitan sa buhay na ini, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing katapusan sa langit. Huli kay Kristo na sa iyang aki, asin sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Sa sarong pagpareta, ipinasakot. Kung ano sabihin mo, ang ipinagtugot. Napuharan na kayo kanenot, asin pinapuro-puro. Mangingitanda, asin sa Diyos ipinaumaya ang sa asin ang mga
masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalasa sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ikalaksabi. Uyan, uripon, ang kakurangan. Ang yari, susuksan sa iyong itinaran. Uyan, uripon, ang kakurangan. Ang yari, susuksan sa iyong itinaran. Naunod sa kapanahon ang kalkabuan. Kanag-ibig sa imo sa kapinuan. Mga bagay sa puso isinaray, mahuyo ng ating buhay. Panonin pagtuon, ikalang pusay. Uyan, uripon, ang kakurangan. Ang yari, susuksan sa iyong itinaran. Uyan, uripon, ang kakurangan. Ang yari, susuksan sa iyong itinaran. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining nakakaligtas niya mong sakripisyo, magkanigo sa imong kadakulaan, siring na inako mo ang pagkamuot, kan urog ka banal na ina, kan pugtumong aki, huli kay Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpapahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos. Asin, urog ng gayo, sa pagrumdum ki Santa Mariang Virhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatutuo, darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherap. Kundong awan mo ang sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya ang paraligtas tintaho, ang aki mong sa Jesu Kristo sa muyang kagurangnan. Kaya,
Ang hukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan. Nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, halatan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imo ang Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Sanambang pagkakal, ika'y tinapay, asing Panginoon kang kalis, ang pagkakagal o kakurangan, ipinapamareta mo sa tod na Kaya kami ni nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tangaling malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa muyang Arsobispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang,
na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo. Mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Hansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya manyan. Asin patawaran mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Asin hari kami pagdagaha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkabronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan, kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaan, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga
kinakaan. Pagherati kami, Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalanan kan kinakaan. Awit kami, in katunin mo. Ang report po ay tapos. Uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ka makasalan kan kinaaban. Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ti Kristo, Amen. Nung dai ka mamutan, na namumutan kan Ama, ano ang mga kaani, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Nung dai ka mamutan, na namumutan kan kagurangan, ano ang gigibon, pagkamuot ko sa imo, mahirakan na papagkanigoon. Nung dai ka mamutan, na namumutan kan Espiritu, ano sakot ang hagaton, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon.
Matindog po ang gabos. Mamiibi kita. O Diyos, ang sa imong simbahan mag-umaw sa imo, na nagibong darakulang bagay sa imong mga paratubod, asin ang nahiling na ni San Juan, na naglukso sa pagrukyaw, sa sakramentong ini makamtan sa kaugmahan, siya man sa nangdanay na buhay. Siya na nabubuhay as nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Maluhod po ang gabos. Gawe nin pagdusay, gabos, o Maria, inang katipanan, ika an samong ina, an samong puso, pano nin pagkamuot sa imo. Dinudusay niya mo ang bilog niya mong buhay sa imong pag-ampon, asin sa imong pangataman. Tabangi kami na maging maimbod mong mga aki. Tawan sa mo ang tunay na pagsulsol, kan sa mo mga kasalan. Asin ang maimbod na pag-utob niya mo, kan sa mong tipan. Idinudusay niya mo sa imo, an sa mong isip asin puso, tanganing kuyugon mi ang kabutan, nin sa mong langit nun na Ama. Idinudusay niya mo ang bilog niya mong katalingkasan, tanganing mamutan mi ang Diyos, urog sa gabos, asin tanganing mabuhay kami, bakong para sa samuyang sa diri, kundi para kay Kristo na sa imong aki. Lugod, mahiling niya mo siya, asin manodan niya mo na maglingkod sa kapwa. O inang katipanan, huli ka ining gawin in pagdusay, kami nangangako na kami maglalakaw sa dala nin pagtubod sa imong inagihan. Buot mi na maging tunay na Kristiyano, siring sa imo, tanganing dusay sa gabos na oras, sagkod sa kagadanan, makamtan mi, an kamarawayan, na daing kasagkoran. Amen. Matindog po ang gabos. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordias oculus, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. O digno vis morbimus anibus Christe. Oremus, omnipotens Semper de Deus, qui gloriose, Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum, effice meretur,
Spirito Sancto, cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang sunod pong misa, alas 8 ninaga, hindi po panginginutan ka mga padi na taga Nabua. Ang mamisa po si Father Lino Labrador. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. Holy sa intercession ni Santa Maria, Inang Katipanan, asin Nuestra Señora de Angustia, bendisyon ng kamukan Diyos na makakamhan, kanama, asin kanaaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Inang Katipanan! Viva! Viva Nuestra Señora de Angustia! Viva! Diyos Maria na aga po sa Idoga po sa Happy Fiesta. So mga birthday celebrants po, pwede mo mating sa inutan para sa pagbendisyon. Irokyawi ng Birhen, na inang katipanan, at sigong kaakian, minatulog ng aral, makawiwiling ilan, kan banwaan minabwa, suruga kami bayan, iligtas sa orasan. Birhen Maria sa buong Happy birthday. Bendicionis kami bayan. Birhen Maria sa buong ina. Bendicionis kami bayan. Ampunaan bakwaan, nasimong namumutan, warasing karahayan, na magkaminuutan, ang sabong kagurangnan, si Jesus sa buong dugang, siya man nakipagtipan, na kami aking luman. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonis kami bayan. Good morning. Please join us pang Novena kay Nuestra Señora de Angustia, pang 9th day. Bukas ang fiesta. Please join us. In the name of the Father, and the Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Pag-arang sa Diyos, Espiritu Santo. Madya, Espiritu Santo, panuaan puso nin mga devoto, asin palaada sa imong pagkamuot. Isubol mo po ang sa imong espiritu, tanganin ang gabos mahaman, asin mabago ang lawag ning kinaban. O Diyos na huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagan mo ang puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa mo nin huli sa pagsabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kang balak ning kadunungan, huli Kristong kagurangan niya mo. Amen. Amen. Gawing pagtubod, pagsarig, asin pagkamuot. Diyos ko, minatubod ako sa imo, pariguna ang pagtubod na ini, asin nasa sa imo ang sakong pagsarig.
Padanaman po ang pagsarig na iyan, namutan ta ka, kaya tugduin man ako ning pagkamuot sa imo, sa gabos na aldaw. Amen. Amen. Pagsulsuling kasaalan, kagurangan kong Kristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo, kagibo asin kagtubo sa kuya, inuumaw ta ka, sinasamba asin kinagalangan sa bilog kong pagkatao, kalag asin puso. Nagmumundo ako, ulit nagkasala ako sa imo, sa huna-huna, sa ulay, asin sa gibo. Naghuhulaw ako ni dain na pagliwat kaiyan, huli sa bagsik, asin sa pagtabang, nin sa mong ina, Virgen de Angustia. Amen. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw. O Diyos Ama sa langit, Ama na namot sa mga taga-kinaban, minsan ka naanggot sa samong mga enot na mga magurang na si Adan asen si Eva, iyaon man giraray sa imong pagkaherak sa samuya, ipinahiling mo an sa imong bugtong na aki, ipinangidam asin pinangaki ni Virgen Maria Santissima, nagtios nin sakit sa nagadan sa krus sa pagtubos sa muya. Kaya ngani, o amang maheherakon, dahil mo kami pabayaan. Siring man sa imo, o mahal na Jesus, na sa mong paratubos, sinurog mo kami kan makimahirak si mo, an sa imong ina na pauntukon ang pagtuga kan bulkang sa sumagang. Asin ang linog patinbaha na makuri, tanganing maligtas kami. Bilog ang samong paglaom, na makamtan mo sa mo, ang hinahagad mi sa nobenang ini. Tara, o maninigong gayo na muta na inang Berhen de Angustia, na nakuha sa inurugan, ang ngaran na ini may dakulang kapalainan, huli, tahali sa nasabing lugar, itinao ini kan amang makakamhan sa saimo, kan kami niligtas nindang mag-ina, sa mga ringhat na